Karbi Anglong arat aphan neli APHLC hai kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Neli puthot lamvoi kepi atum alam chetangte HSDF asong atum, alangli men abangke Dorsing Terang. Alangli video selamsi alangli penang an J.I. Kathar aphan politics thekthe pu alam arpon. Kecheng ako abangke kachesorsar alam kali pusi alangli ningje ponlo. Lapen aphi abangke ASDC akai alam lo alangli ningjelo. Lapen aphi abangke BJP atum keklem kechokche do. Setame penang an atum ke akechok si ke-ong lapen development akam klempiklo pusi alangli ningjedam. Lapen ningjedet pen aphi alangli pulo ASDF asong atum aphan nangkarbok Rajen Timung, CEM Tuliram Ronghang along pen 30 crore atangka vandet pusi nangkarbok pusi alangli ningje pon. Labangso alam rat atum manghu thai ave lapen ke nanglitum ta chinilo. Inut leadership, inut a-candidate pulote alangli do pameka nangji, dam pameka nangji. Alangli jongsi thek-e along thak aphek kilip ason cheplangdet pulote labangke chinglukung lo mati di. Lason thakthak si non Rajen Timung ta BJP atum along chingki pahemso damsi lata Diphu along ta kali, nani chetonglok ta kali, latum meeting do pame, chingvai pame, si ha Guwahati along ansi latum bang nangparjudun longle pin nangji adim si alanglitum chingvai dam. Setame labangso akachingvai ako J.I. Kathar abang alangli aning kamra kam sen ajoine si APHLC abangke paphuk longle mate paphuk-e pu alangli aning arlo kamra kam sen ajoine si labangso alam alangli recording video kok pen APHLC Central Committee along labangso alam man. To, isi mathatha. Halaso voice record along kaningje abangke ningkan phli kep thukin nangliphan abangke CEM nangpejo longver pusi alangli ningjelo ta yang kutu mana. Tangte ningkan phli kep kepacho longverji aphan alangtum phli abidi lo. BJP lake dun lamji kan. Karbi a-voters an nangpathak nangkethakdun dak di lo ta alangtum. Laso ajoine si labangso adam abangke 30 crore abangke CEM Tuliram Ronghang pensi alangtum poisa chidil dam. Lapen alangtum Sir Bikram Hanse, Bikram Hanse lapen ke J.I. Kathar aphan ithe mate penang an karboklo. To. Bikram Hanse alangli jongsi hingno dak tangka aphan lukpik pu asonte kedamtang MAC election ahut Bikram Hanse aphan 30 crore pen CEM offer kepi alangli receive dunji. Setame alangli abangke receive dunde. Setame halaso offer apot Rajen Timung abangsi accept dunde. Lalo alam abangke. Lapen ke J.I. Kathar aphan abangke politics thekthe pu alangli ke kita. APHLC along abangke kachejordet a-party ke nangne. BJP atum along pen tangka cho-en dampo, tangka chovanpo, mo arlo arlo pen BJP aphan pahaidundet amonit ke APHLC atum along ke nangne. Rajen Timung pen ne bihek pen le kachini pu ta kali. David Kathar pen bihek pen le kachini pu ta kali. J.I. Kathar aphan belek pen le kachini pu ta kali. Lapen neli abangke, neli constituency abangke lake Nilip. Nilip constituency abang. Setame labangso alam abangke ne kopi pusi jongdun nangkok. Kopi pusi ningje nangkok. APHLC aphan ke neta chinghon do. Athema Sir J.I. Kathar, isa ruapor anlo, alangli APHLC along keklem, alangli khei lapen longri apharman alangli karjap thip ajoine si, pini arni sarut sarhang apor ta inglong arlo kardu pen, Sixth Schedule alam abangke kethan damlo. Setame J.I. Kathar abangke tangka keluk amonit kali, tangka pen chejordetji pu amonit ta kali. Apotsi alangliphan abangke rat atum ke support. Lapen ke kedamtang ahut Angtong Ingti aphan ta eke keni kiplung, kepaton pu alam. Labangso alam abangke Lumbajong along abangke Rajen Timung abangsi alangliphan abangke kebat pon kevang longle pu alam abangke halaso ningje. Labangke inut banghini evidence lo, neta chini. Lapen ke apusangho matani phan nangthan veklo, lapen kelamtang a-video along tame Erwin K Arf tame ningjelo laso alam abangke. Lapen ke alanglitum pulo je 30 crore atangka abangke vanve. Setame atumi isi voice record do, neli upload lo labangso a-video along, Robinson Ingti. Alangli pulo netum ke yes, netum abangke CM along besi, CM si nang sponsor do netum abangke tangka ke. Puta alangli ta ningje-etlo. Lapen alangtum party amahang pathek. Lapen meeting arnivang gari hum thom hum phli pachejeng. Ihum aja, ihum agari dong jangtu. Kekom nai ta 1500, 2000 ke chethap nangji. Hum thom pote 6000 lo. Hum phli pote 8000 lo. Labangso poisa konat lo kemai. Lapen ke meeting along tin, meeting ke-arrange pen der hem kekim. Lapen ke meeting kedun atum aphan mane pharo thom, mane pharo pho kenam, konat atangka pen. Lake CEM Tuliram Ronghang le pipi pote jok ta pibang avelo kadi. Labangso alam abangke ahok ahak alam lo. Neli kardok puta kailo, lapen ke kachobai puta kailo, ahok CEM Tuliram Ronghang si pidun. Nangtum la nangji ta hai, approve pulo. Approve pulo, selang nangji. Approve ke alangtum voice record do-etlo. Poisa kedeng ho pu, poisa van ham. Ho, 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 poisa van ham. Netum ke jo, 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 jo. CEM nangpidun. Jo, la-an atilup jo, van ham. Oke, jok atheng lo, chepaklang kelu. Tovar sunding nangjeng ron lo, poisa kevan ke. Mane tu poisa van ukordi jo, lahelo, oke, jok ta chepaklang kelu. Legal apoisa non, illegal apoisa non. Nangli hajira kachongdat dam apoisa sitame nang hem ithap join po. Yang chibidang kok met po. Ma halo 30 crore pen kachojor dam atangka tame bang chuan joy po. Bang chibi joy thakdak ane. Sitame evidence ke hala CEM Tuliram Ronghang pen Rajen Timung lam kaningje. Kachingki, kachethang. Lahelo evidence. Lake komatne ase. Ta ko-an nanglang evidence ke. Tangte lason amonit aphansi APHLC alongsi bipon kok nangpo ma. Latum akemang lapu kali mati di. APHLC aparty ingtang chit kam klemvoi dobom ahutsi menmen si party kimi kepaklang plutji aphan alangtum kam klem. Labangso atomon ma ke rat atum longponpo. APHLC chethakdak la jo, laso atomon si alangtum ponji di. Lasi APHLC atum along ma ke tangka keluk amonit. Tangka keluk amonit kachejor dam aparty, pilo ha kachejor dam amonit ke APHLC atum along ma ke nangne. Pini arni neli ta 2019 dolo APHLC along kedo. Bonta ne BJP amonit pen ne photo chom theklonglo. APHLC nangkeklang cheng aningkan melo neli kedo. Komane BJP apa amonit, BJP klembom amonit gari chethap chom dolo ma. Sajun rapet dolo ma. Neli lapuson klem klem neli. People lo pote neli lahai tangka keluk de. Konane pharo pholong yo mane, konane suri silong do yo mane. Lason matha-e. Kata nangtum kopi wasi labangso alam dokok. CEM Tuliram Ronghang ke ini monit kejoi aphan chetong tap ipo he. Akam ave te chetongte mati di. Chetong nang ho, hadak sajun rapet nang bang bang chetong kedeji. Seta lake nanglitum si phone kachokor kachingki chetong nang, la-an nang, amuk lapu nang, ningkan, laso aphan mati. Isi alam abang ke yo, non keche kebe voters atum si BJP ke kangthang hai dak. Non ta keche kebe voters pen alangtum hai mon. Keche kebe atum vote nangjok det na po jani si PGR, VGR ta latum eviction hai dak. Laso eviction hai detlo. Tangte laso voters abang ke BJP atum abang ke BJP, pilo Bengali Bihari atum abang ke BJP aphansi vote jok. Tame non APHLC atum lakh ni a-voters longpoklo, laso kapkaphere, BJP atum laso kapkhere pusi next ke netum election remdet na pu akapkhere ajoine si Rajen Timung aphan 30 crore kipi, 30 crore tangka kipi si la APHLC a-voter. headquarters kepathak nangji alam kam klem mati. Lake jok ta chinilo. Jong hele kali, kali pule pini ta nangtum arjan ke rat athengno theklong-etlo. Ehem eri chibikok, chibikok. Arnivang meeting kedam gari jangthu jethai. Tok an kecho, tangka keron, kona tangka pen ma. Lasi rat atum nanghu thai avelo. Non BTC along hadak tame regional parties nanghaidetlo. Tame hadak ahava kopilo, hadak ta rat aso atum abangke BJP atum along, BJP atum along ta penelo tame hala arlo abangke APHLC apotsi vote kejokji. Mate, ma, ta APHLC ta hadak, pilo ha, BPF asong atum apotsi vote joklo ha, halatum ta vote joklo, pehchi pehailo, ha, regional party. Lason hadaksi Karbi Anglong along tame, rong aso, rat aso atum abangke, nohok le, ma joining dun, ma apine, ape chekrong dong tame, arlo abangke APHLC aphan vote jokvekji. Laso alam chini pame. Lasi laso alam rat atum chinilo, lapen CEM Tuliram Ronghang chinilo, labangso alam chini-et ajoinesi, lahai a-voters abangke, la Rajen Timung atum le pathak nang. Tu labangso akemang ajoinesi 34 VP. Lasi rat atum nanghu thai avelo. Lapen, pilo ha kepachobai. Pachobai pulote non laki minang klang phli SSPDF asong atum. Alangtum kepachobai. Along tin, amei tin along ta APHLC atum aphan kasorsar dam, J.I. Kathar aphan kasorsar dam, laso alam si nangtum video along pathek. Video along nangtum laso alam theklongji. Ma konane BJP aphan sorsar damre, Tuliram Ronghang aphan sorsar damre, nangtum theklong. Theklongle. Mentu nei pen along bang sorsar ta he mo, hala abangke rat atum aphan puji aphan. Lasi SSPDF abangke nangtum abangke regional ta a-party det puta kali lake jongjong CEM along tangka kachohang dam a-party pule nangtum rat atum mathanon. Lapen mo pen alam withule thalo, David Kathar atum hadak atum bangko bangthrok kechokche do, kangsai de ingsai rapet nai. Kopusi kangsaipo, inut amonit chainong kachonghu aphan nep dunchek aphan ta ingsai det ma. Hala ka kanghu aphan kenep do mang aphan ingsai det ma nangtum. Kachonghu aphansi kangsaiji ma, hala kanghu kenep aphan lo kita kangsai nang. Labangso alam rat atum matha. Lapen labangso alam kanghu si nep nai ma, mate kanghu kenep atum, kanghu aphan kenep dun abang si ingsai nangpo. Labangso alam nangtum matha tha rat. Tapi David Kathar abangke kanghu aphansi kenep dun thekser. Nep dun thekser. Lapen ekhe alam menengge do, Rajen Timung politics amonit, alangli thekser, thekser, pusi alangtum cherolo. Setame hala Jisu le, Jisu aphan kepanepjek le Judas. Judas tame Arnam akam klempiklo, klempiklo, klempiklo. Jisu along lok si kedodunlo. Ta last kepajut abangke tangka, rup atangka thomkep pensi Jisu aphan puthur ardeng along chojordet. Lapuson thakthaksi Rajen Timung sitame, Rajen Timung sitame J.I. Kathar along dodunlo, dodunlo, dodunlo. Ha kepajut abangke J.I. Kathar aphan puthur ardeng along kachojorji aphansi kangklemlo. Pada 30 crore pen. Lapen non abangke, labangso alam abangke dohra poridet aphansi, alang aphansi expect plot. Lapen ke nangtum matha tha, Rajen Timung amethang ke APHLC along pen vangtung tepiklo pusi alang kaningje do labangso alam ta. Kopulo. Alangtum abangke ha kachonghu akam klem-etlo. Diya un-e pin akam si alangtum keklemlo. Diya un-e pin akam alangtum klemdet pen aphi abang ta ili along idung chipon koklang pen. Alangtum kekatji puke aphrang masi planning klem-etlo. Aphrang masi netum kekatpo. APHLC aparty pen kukangpo pu planning klem-etlo. Alangliphan ke plungpledet setame, alangtum abangke plungpledet pulote APHLC along nangvui nok akam si alang klemlo. Kangvui nok kopi pulo pulote CM along kedamdet. APHLC along dang, pene nangklemdun chongpubom. Rat atum along kethan nam bile. Ko rat atum aphan tame kang. Tame J.I. Kathar abang lason aning hanghe. Rat aphan ahok alam kethanji. Lapen J.I. Kathar abangke non neli dotik ahut ne Karbi akhei aphan isi apor kebo mesen ason klem pikangji, Sixth Schedule aron ateng pen Karbi akhei aphan autonomous state kelong pikangji, Sixth Schedule aron ateng pen keche kebe atum aphan voter list pen than longnangji, Sixth Schedule aron ateng pen keche kebe atum aphan longle patta ingthan longnangji, dak Karbi Anglong along abangke tribal lapen ke Karbi akhei atum ansi dolong chot nangji pusi J I Kathar labangso akam keklem kangji aphansi alangli ke APHLC aparty ke alangli cheparjang. Dan labangso along abangke Rajen Timung mate HSDF aparty atum abangke, alangtum abangke party kimi keseni pu aphrang pen kachesik mek bekok ajoine si alangtum abangke Rajen Timung aphan abangke klung nangkok. Lasi iphan nangkepathipo pu ahut chetheklongkoklo. Setame ako idun chiponkok. Ote iphan nangpathi ba ako asoi kimi klempo lason amonit atum ke. Nangtum aphan, nanglitum mathatha. Non ason Rajen Timung alongsi kamatha mesen lapen ahokpet khei aphansi keklemji binong pulote alangliphan expert plot setame alangli dojoi nangji. Alangli expert plot pulote party kemesen sedet nangji. Alangphan expert plot pusitame klemtap klemphu sedet nangji. Alangli dovet hakvet pulote puthot alangliphan ke APHLC along kachevangji a-chance do mati. Setame alangliphan akam ke Bikram Hanse atum ta ningjelo, J I sir ta ningjelo. Nelitum alangphan expert plot abangke, akaron abangke mo aphi nangtum theklongpo. Media athengno ningjelo. Nonke theklongtanglo mati ya. Theklongtanglo party kimi keseng theklongtanglo mati. Lasi alanglitum rat atum aphan jong hai chobaidam, chobaidam, emotional le klem setame ahokpet a-picture abangke theklongtang. Lahelo. Lasi manghu thai avelo. Rajen Timung aparty atum abangke lake CEM along tangka kachehang dam aparty chot. Alamso aphan. Lasi kevangjilang MLA lapen ke MAC election abangke itum Karbi Anglong along abangke regional party, emethang aparty, APHLC, J I Kathar kejapon aparty lasi itum vote jok pen pehai nangpo, ekhei alongri cherai pon nangpo. Neli lamthe la-ansi ingtongkok, kardom.